La auscultación pulmonar se realiza con el paciente en sedestación. Es muy importante tener el instrumento adecuado. En este caso usaremos un estetoscopio. Primero evaluaremos en vista posterior, en donde iniciaremos de inferior a superior, de izquierda a derecha, evaluando así bilateralmente para comparar la integridad funcional de los pulmones en sus segmentos. Los segmentos a evaluar son de 1 a 2, segmento posterior, lóbulo inferior. De 3 a 4, segmento lateral, lóbulo inferior. De 5 a 6, segmento apical, lóbulo inferior. De 7 a 8, segmento apical, lóbulo inferior. De 9 a 10, segmento apical posterior, lóbulo superior. Después nos pasamos a la vista anterior, en donde se realiza el mismo procedimiento que en la vista posterior. Y los segmentos a evaluar son 11 y 12, segmento posterior, lóbulo inferior. El 13 es segmento medial y lateral, lóbulo medio. En 14, língula, lóbulo superior. 15 y 16, segmento anterior, lóbulo superior. 17 y 18, segmento apical, lóbulo superior. Es importante reconocer ruidos respiratorios normales y patológicos para poder determinar si hay alguna alteración y derivarlo a algún especialista. Nota importante: el paciente debe inhalar y exhalar cada que nos pasemos de un segmento a otro para así tener una mejor claridad del ruido respiratorio.